Aseri tanguru ku Walter Mirego ngaki litukoria rero igotore Rigoma social hall tubwate byombe saidi ya 50 esengencho yokubasomia na kubaigeria inki babwenerete gutwara elinde chibese chinyinge che serikali inche buno murai na beri kingwete binyoro byane igo nanyora nge challenge abantu baito babwate nene batari konyora chibese chinyinge kose batari koye kuchibese nesengencho batabwate certificates of registration igo aseri tukoria rero litangane kabisa narangiritie byombe biri bibwate chi certificate bali bairete chi certificate echinde chi expire batara renew na bali bande batabwate at all elinde tobasomi ninde nabo bisaga kuru social services na women enterprise fund elinde babasomie naki bagokora ase egentu keri bagokora egekebune ekikundi naki baranyare gokora banyore chibese chirichia eserikali chikwana nwetera obisi ya WEF namba 2 ebyombe byite binge igokonyoranga nabo babwate chibese lakini mbabwati bank account totebi ebyombe byito obuya bwo gutware bank account na baiko no ene serikali ikuru chibese gwetere bank igona kinarangereti bank linde baigure chama chito chigure bank account ekero baichoiri chifomu chirwa chakaya guchibese chabo chitero no nyenchiri bakwena na table banking ekero nkura ite binyoro nkubasomine ngabanda barachibeka no ne account bamanya koenana igaige tore Rigoma esengenjo yoko gugusira ebyombe byito gwetera information sengenjo batanga information